So now I belong to Jesus. Kita Galigson, iyan na at Kristo. Marami Galigson will be going sa pinaka-importante part of this service. That is the preaching of God's Word, ang pagpaminaw sa pulong at mungkuin na Diyos. Kasi ina ni Galigson, ipandam na ka maminaw sa pulong sa Panginoon. Amen. Kaya ang dami ng tanan, ito maglangan, we'll go directly to it. I'd like to request ng atong pastor, Pastor James, to give to us the word of God. Let's give the word of God a round of applause, please. Amen. Thank you for that, Brother Perlo. Palihog ko, Brother Perlo. Ihatag ang Sister Joy ang isa. Thank you. Okay, so thank you for that, Brother Perlo. Again, happy birthday. And happy birthday, napag birthday trial. And if we praying kang Brother Perlo, no? Atong pray si Brother Perlo that God will give him a better job. Mas maayong trabaho, no? Directly affected sa sigalot sa Middle East. And hangtod karon wa pagyapon ang Strait of Hormuz ba to? Hormuz ba to, ma'am? Strait of Hormuz. And grabe pagyapon kayo ang kon dito. So ang presyo sa diesel super highest honor na. Kay 100 kapi naman. 105. Kung dito kas baratuhon nga mga gasolinahan. Pero doon ka sa Shell, samot. 120 na. And medyo dili sayon ang ato ang mga kahimtang karon, mga kaigsunan. More than 80 pesos na ang gitawag nga gasoline. And last time nagpagasolina ko for 1 week. Usually ato ang gastos gasolina sa for 1 week is only 1,200 to 1,500. Usually every week, no? Kung may mga lakaw nga extra, maabot og 1,500 ito ang gasto. But last week we had 2,120. So medyo nagid atong nabati ang increase, no? Ang increase sa tuang expenses. And this is the time na hinay-hinay atong mabati ang gitawag na effect sa maong war dito sa Middle East. And we are called to pray as believers, no? As Christians, we don't side with Israel, we don't side with US, we don't side with Iran, we side with God. And we pray unsa ang kabubuton sa Ginoo didto sa maong gira, no? So as Christians, mga kaigsunan, we always stand in the side of God. Even in our local politics, we don't side on Duterte's, we don't side on Marcos's, we side with God. So we stand with God, mga kaigsunan, and we pray the will of God sa ato ang nasod and even sa tibuok kalibutan. We need your prayer. Let's be praying, mga kaigsunan, that God will really help and bless us, no? And since we are facing such things today, I wanted to talk about prayer this evening. And open your Bibles with me in the book of John, chapter 14, verse 13 down to verse 14. John chapter 14, verse 13 down to verse 14. If you're there, say aloud, Amen. Palihog manindog ta to give reverence to the reading of God's Word. Let us all rise. The Bible says in John chapter 14, verse 13 down to verse 14, and whatsoever ye shall ask in my name, that will I do, that the Father may be glorified in the Son. If ye shall ask anything in my name, I
will do it. Let me read it again, verse 14. If ye shall ask anything in my name, I will do it. Let's pray. Father God, thank you, Lord, for giving us this great opportunity na magtuon sa imuhang pulong Ginoo. I pray that you bless ang matag usa kanamo amahan tonight. Bless the Philippines, Lord. Guide the local politicians. Guide the local governance, Lord, nga ilid nimo among nasod amahan kung diin mas mo lagana pa ang maayong balita. My prayer, Lord, is a government that would allow the good news to be preached more towards more people. And I pray, Lord, that you would also be with our world, because throughout the world, Lord, is being affected by the war in the Middle East. Ginoo, the heart of kings, the heart of presidents is in your hands, and you are able to bring it or direct it wherever thou wilt. I pray that you would bless and guide those hearts, that it would result, Lord, that the gospel will be preached more. I pray for peace, but if you would not give it, Lord, I am asking you, Lord, that the gospel will be preached and proclaimed to more people. Use this war, use this situation, that the Christians will be more faithful to you and trust you in anything that will happen, Lord. I pray sa mga Kristohanon diri sa Singaw, Kristohanon diri sa Kidapawan, you'd bless them, Lord. I pray that you'd make them more faithful sa pagpangalagad kanimo, Ginoo, and use our church na daghan pa ang mga saved, pinaagi sa simbahan, Ginoong Dios, na magdala sa maayong balita. Bless your pastor, Ginoong Dios, nga imong gihatag diri sa Kidapawan. And bless these people, Lord, nga imong gitugot nga mahimong mudala sa imong pulong diri sa Kidapawan. We need you, Lord, to change this city. Use our church in Jesus' name. Amen. Amen. Please be seated now. Palihog, manglingkod kita nga tanan. The title of the message that we will be talking about this evening is When Heaven Seems Silent. When Heaven Seems Silent. Napay mga bangko diri, napay isa diri, Brother Francis, napadiri Brother Francis, napada isa, wala gagamit. Okay, napada abay ni Kuan, abay ni Diana, ang lingkod mo, kay para dili mo tubo ang barikos. Okay, nindot gid nga maminaw nga komportable. Okay? And may man ko kay mag-concentrate og storya, makalimot ako nga gatindog ko. Okay? When heaven seems silent. And it's quite the opposite of the text that I have just read, mga kaigsunan. Quite the opposite. Because the text that I have read, for us to begin, is bisag unsa nga inyong pangayoon diha sa akong ngalan, akong pagabuhaton, bisag unsa ang inyong pangayoon sa akong ngalan, ng Jesus Christ, I will do it, akong pagabuhaton. But the title of the message, When Heaven Seems Silent. There are moments in every believer's life when we pray and nothing seems to happen. Nagampo ka pero murag way gakahitabo. You prayed for healing, pero ang sakit mura magmas ni samot na noon. Nagampo man kog healing, Lord, pero mura magwa man ko naulian. Murag ni samot naman noon, Lord. You prayed for provision, but the needs seems
increasing. You prayed for someone you loved, but they still walked away, turned their back from you. You prayed for blessing, but you can only feel the curse of the world. Deep inside, a question rise sa imong kasing-kasing. Makapangutana ka, kung nagsaad ang Ginoo nga mutubag sa pag-ampo, nganong ang ako wa man gitubag? Jesus said in our text, whatever you ask in my name, I will do it. Whatever, sumala pa sa pulong sa Ginoo, bisan unsa, sumala pa sa Bible, if ye shall ask anything in my name, I will do it. Whatever you ask, bisag unsa pa inyong pangayoon diha sa akong ngalan, I will do it. But why? Mine is unanswered. Ang akong hangyo wa man lagi tubaga. Ang akong giampo wa man lagi niabot. Why the heaven seems silent to my prayers? So, what do we do when promise meets silence? Unsa atong angay buhaton kung ang mga saad sa Ginoo pag-abot sa atoa murag nagpakahilom. Murag walay tubag. What do we do when promise meets silence? Tonight is not just about answers. We will be talking about this sobering question. Ngano man ni? Unsa may rason ug unsa akong buhaton kung ako ning ma-experience sa akong kinabuhi. Mga pinangga, we are talking about real life experience tonight. And maybe tonight you are one of those people nga moingon, Pastor, that's me, Pastor. Nahitabo na sa akong kinabuhi. And even, Pastor, that is currently what is happening in my life tonight. Na ako'y mga ginapangayo sa Ginoo, pero murag wala lagi tubag. Anong murag nagpakahilo man ang Ginoo sa akong kinabuhi? What's wrong? Unsay hinungdan? Why is this happening to me? So we will be talking about some things tonight, and may God bless ang atong kasing-kasing, atong hunahuna. Open your hearts, open your minds, by the grace of God, atong masabtan ang pulong sa Ginoo nga atong paghisgutan karon. Now, let's go directly to number 1. Mga pinangga nga mga kaigsunan. Let us first consider that this is a real problem in our Christian life. Tinuod ni siya nga pagsulay. Tinuod ni siya nga problema nga imong masinati sa imong kinabuhi if you are a real believer of God. This problem is not experienced with the atheist. Ngano in the first place, wala man sila nangayo sa Ginoo. They don't believe in God. They were not asking something to God. But it is a question a firm believer should answer. A firm believer should face sa iyang kinabuhi. Ngano man, nang akong mga gipangayo, wa man tubagas Ginoo. Unya ang nakasakit pa din usahay, we hear from other believers, from other people, giving such great testimonies of answered prayer. And you ask yourself, ako kaha, kanus aka ko makaingon nga salamat sa Ginoo kay gitubag akong pag-ampo? Will that time come
nga I will also be standing before the people and I will say nga gitubag pod sa Ginoo ang akong pag-ampo or it will be just a dream. So let us consider that this is a real problem. This is a real challenge sa ato ang mga Kristohanon. Even strong believers struggled with unanswered prayers. Even strong believers. I believe David was a strong believer with God. Pero unsa iyang giingon? Open your Bibles with me in the book of Psalms, chapter 13, verse 1. Psalms chapter 13, verse 1. To the chief musician, a son of David. So mala pa ni David, how long wilt thou forget me, O Lord, forever? How long wilt thou hide thy face from me? Wow. I want you to feel the frustration of David. I want you to stand in his shoes. I want you nga inyong mabati kung unsa iyang gibati. Ingon ni David, Ginoo, hangtod kanus Ginoo, hangtod kanus ako nimo kalimtan. Hangtod bas kahangturan, hangtod kanus animo itago ang imong naong gikan kanako Ginoo. And I hope mabati nimo ang frustration ni David. Mabati nimo ang iyang desire na gusto na niya nga tubagon sa Ginoo ang iyang pagampo. Gusto na niya na iya nang ma-experience ang answered prayer. Og niingon siya, nawala na iyang pasensya. Frustrated na kay siya. Og niingon siya, Ginoo, hangtod kanus sa aman. Hangtod kanus sa Lord. Anong di ko nimo tubagon, Ginoo? Unsa ko nga angay buhaton Ginoo? Ako pang hiwaon ang ako ang mga bukton sama atong gibuhat sa mga prophets of Baal in front of Elijah. Muhilak pa ba kog dugo Ginoo? How long? Hangtod kanus a? I hope that you can feel the frustration of David. So paminaw ay igsoon, ang frustration nga imong ginabati, di lang ikaw ang nakabati ni ana. Even the great King David, iya pong nabati. Ang frustration. Tanawon mo si Paul. Si Paul, nag-ampo, it was answered. He prayed for healing sa ubang mga tao, it was answered. But niabot ang panahon nga si Apostle Paul, siya ang nagsakit. Una grabe iyang pag-anto sa iyang sakit. Thorn in the flesh. The Bible was silent. What was the thorn? But that thorn in the flesh, naghatag og grabe nga suffering kang Apostle Paul to the point nga mura na siya mo breakdown. Nga kapoy na iyang kinabuhi. Nga lisod na kayo. O niampo siya sa Ginoo. In 2 Corinthians chapter 12 verse 8, 2 Corinthians chapter 12 verse 8, ingon pa ni Apostle Paul, because of that thorn on the flesh, for this thing I besought the Lord. Anong word? Besought, naghangyo ko sa Ginoo. Nagbakiluoy ko sa Ginoo. I besought the Lord how many times? Thrice. That it might depart from me. Imagine niyo si Apostle Paul nagluhod sa Ginoo, nangurog na, naghilak na, gipaningot na. Ginoo, pahangyo ako, Lord. Gitubag nimo akong pag-ampo, Ginoo, nga maulian tong ubang mga tao. Gitubag nimo akong pag-ampo, Ginoong Dios, nga mawala ang ilang mga sakit. Ginoo, pwede Ginoo, ako na pud Lord, tambali ko Ginoo. For a period of time, wa gyud nahitabo, nisamot pa noon. Second time, Ginoo, please, wa pagid ko nimo giayo, Ginoo. Lord, please, tambalay na ko, Ginoo. Kapoy na kay Lord, antos na gid ko pag-ayo, Ginoo. After a period of time, wa gyapon sa mauli. Third time, Lord, ikatulo na nako ni nga balik sa imo, Ginoo. Nganong di man ko nimo tambalan? Di ko nimo higugma, Ginoo.
Di ba gusto nimo Lord nga magpadayon pa ko nga magwali? Di ba gusto nimo Ginoo nga daghan pa kog masultian sa pulong sa Ginoo, sa imong pulong? Di ba mas dali akong pagwali? Di ba masayon ang ako ang pagsangyaw kung wala ning nga sakit? Ginoo, please tambali ko Ginoo. Ayuhan ako Lord. Pero wa gyapon. Heaven was silent kang Apostol Paul. Bisong, naghangyo, nagpakiluoy. Thrice. You know, Jesus Christ Himself, nihangyo siya sa Amahan. At the time na gapaduol na ang pagkalansang niya sa krus, kabalo si Jesus Christ, nga grabe nga pag-antos, grabe nga kasakit, grabe nga kasakit, pag-antos kaguliyang ang iyang magian. And he was praying to the Father. In the book of Matthew, chapter 26, verse 39. And he went a little further and fell on his face and prayed, saying, Oh, Father, if it be possible, let this cup pass from me. Nevertheless, not as I will, but thou wilt, as thou wilt. You know, according to the Bible, mga pinangga nga mga kaigsunan, nagtulo ang singot ni Jesus Christ sa diha nga nagampo siya nga murag nagtulo ang dugo. Grabe ang iyang paghangyo sa Ginoo. Ani nga kahigayuna mga kaigsuunan. You see, he was really praying to God. Nga grabe ang iyang gitawag nga pagampo sa Ginoo. Nga ma hupay ni, mawa ni nga pagantos. You know, in the book of Hebrews, giun sa pag pray ni Jesus Christ, open your Bibles with me there. Let us look for that verse. Hebrews chapter 5, verse 7. If you're there, say amen. Tanawa, giun sa pagampo ni Jesus Christ, who in the days of his flesh, when he had offered up prayers and supplication with strong what? And tears. Look at that. With strong crying and tears. Kabalo ka, si Jesus Christ nagampo sa Amahan with strong crying. Sometimes magampo ta, maghibi lang ta. Magluhod tas Ginoo. Lord. Ina na itong pagampo. Pero si Jesus Christ nagdangoy-ngoy. Lord. Amahan. Ano man, with strong crying and tears. Sumala pa sa Bible. And look at this, going back in the book of Matthew chapter 26, look at verse 42 mga kaigsuunan. He went away again the second time and prayed, saying, Oh my Father, if this cup may not pass away from me, except I drink it, thy will be done. Nawang verse 44, and he left them and went away again and prayed the Lord, saying what? The same words. Look at that. So atong makita mga pinangga nga mga kaigsunan, how many times the Lord Jesus Christ prayed to the Father that the cup may depart from him? Thrice. Katulog hapon sa liduol sa Amahan. Naghangyo siya. No? Grabe ang iyang hangyo sa Amahan nga Lord. Amahan, ug pwede nga kani nga pag-antos, kani nga kap, kani nga kapungot nga akong kinahanglan nga pagadawaton. Pwede ba nga hawa, mo biya ni sa ako? Pero ang tubag sa Amahan, no. The answer of the Father is no. So even the Lord Jesus Christ received a no in his prayer. An unanswered prayer is not a sign of weak faith. Wa nagpasabot nga wa gitubag imong pagtuo, ay imong pagampo wa kay pagtuo.
Sometimes no, atong una-una, wa man ko'y pagtuo siguro, kay wa man gid to baga akong pagampo. But remember this, an unanswered prayer sometimes is just a common experience if you have a real faith. Usahay, we think na naay revival atong kinabuhi, faithful kay ta when God says yes to our prayers. But many times, real faith is being tested when God says wait, when God says no, when God says just trust me. Sometimes, mas masukod ang imong pagtuo if that is the case. So mga pinangga nga mga kaigsunan, that's the first one. Number one, this is a real problem and even strong believers experience it. Now let's go to number two. God always answers, but not always the way we expect. We need to remember that. God always answers our prayer, but not always the way we expect. God answers every prayer, but in different ways. So ito itong mga answer sa prayer gani. Remember that? What? Yes. No. Wait. And wait is part of the yes. Delayed lang. At least delayed in our perspective, but in the right time, the perspective of God. Now, ito makita mga kaigsuunan, let's go back sa ato ang example kanina para dito ta malayo. Kang Apostle Paul. Di ba, unsa ang gipray ni Apostle Paul nga mubiya sa iyang sakit? But, giunsa ang unsay tubag sa Ginoo? Open your Bibles with me in the book of 2 Corinthians, mga kaigsunan, chapter 12, please. Di ba? Sa sa verse 8, for this thing I besought the Lord thrice, that it might depart from me. And verse 9, and He said unto me, kung sa tubag sa Ginoo, nakaread, di ba, sa inyong mga Bible, some of your Bibles nakaread, my grace is sufficient for thee, for my strength is made perfect in weakness. Mauna itubag sa Ginoo. You see? So ato nakita mga kaigsunan, Paul asked for removal. Kuhaan ni Ginoo. But God gave him a revelation. Paul, my grace is sufficient for thee. Igo na akong grasya para sa imo. Ang akong grasya, ang akong kusog, mas kusgan sa panahon sa imong kaluyahon. You see that? So it was not what Paul asked. Dili mao ang tubag sa Ginoo, dili mao ang gipangayo ni Paul. Ang gipangayo ni Paul, Lord, kuhaan ni Ginoo, thrice aming hangyo bisot. Gihilakan niya ang Ginoo. Nga kuhaon. Pero ang tubag sa Ginoo, Paul, di nako kuhaon. Tagaan ni kag kusog nga makalahutay ka. You know, sometimes mas lami gid tong kuhaon na lang, no? To be honest with you, mas lami tong kuhaon na lang unta. Pag nabitaw kay sakit, na kay pag-antos, mas lami gid ba tong Lord? Kuhaan na lang ni Ginoo para wa nay samo. Para humana. Pero ang Ginoo mutubag sa imo ha, di na ko kuhaon. Tagaan lang dakag kusog para makalahutay ka. Kay kung ako papilion, abi to kuhaon ay. Masayon pa, amen? Let's be honest with ourselves. Masayon yun to, amen? Pero anong Ginoo? Mas nakabalo kung sa tama para sa imo. Right. Di na ko kuhaon ang imong pag-antos. Tagaan ni kag kusog nga makalahutay.
And we often want those suffering to be removed. But God's answer sometimes is not what we want. But remember this, even if it is not what we want, it is what we need. And we say amen to that. Amen. God is not obligated to give us what we ask. He is committed to give what is best. Isaiah reminds us in Isaiah 55 verse 8, himuha na ninyo nga verse nga inyong ibalik-balik yung una-una. Nag-ingon ang Ginoo atong basahon mga pinangga. Isaiah chapter 55. I know that you know that verse, but let me remind you with that verse again. The Bible says, verse 8, 55, "For my thoughts are not your thoughts, neither are your ways my ways, saith the Lord." Verse 9, "For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts." So God is saying, I know better than you. I will not give you what you want, but I will give you what's best for you. Oh, wow. Sometimes the greatest revival sa atong kinabuhi mga kaigsunan will come when your prayer is denied. When your plans and your heart is broken. Why? Because in those times, your dependence with God will deepen. Mas mulahom ang imong dependence sa Ginoo. Kabalo mo sa pinakasakit. Kana bitawng sa imong feeling bitaw nga murag imo nang mahawiran nga murag naa na gyud, maimo na gyud. Nya kahit lang wa di ay. You already expected and you already imagine yourselves having that thing sa imuha. Nakita na nimo imong kaugalingon, you already live in the future while thinking about it. Ganina I was reading a book about prayer. Not about prayer, but about hard questions Christians face. Hard answers, hard question, real answers. And one of the uh, thing gi himo nga illustration sa mga writer is usahay no kinahanglan kita ma-experience og atong pag-ampo i-deny. Ano man pananglitan. Aton lang himo in-narrow down. Naay competition ang mura itog Bible quiz competition ang mga simbahan. Ang Bible Baptist Church nga nag-ampo nga modaog. Nag-ampo man pud tong lahing simbahan nga modaog. Alang man sila duha tubagon. Og yes, tama? No? Mag-pray ka nga. Ay, modaog ko daw. Nag-pray mo sila. Naisa sa inyo nga dito bago mag-ampo. So ato makita, and everybody of us will really experience an answered prayer. You see? And ato makita mo kaysa, your faith will be tested when your prayers denied, your plans were broken. Diba sakit kayo? And I have already experienced it. Nga, you already live in the future that you created. Imo nang kinabuhi sa imong una-una ba? Nga, mo ni akong buhaton pag mahitabo na ni. Imo nang imagine na imong pagkabuhaton. And one day, you woke up that your prayer and your expectation are all destroyed. Lami na di bangon. Lami na mag-rant sa Facebook. Sa una bitaw, sa pay Facebook. Among teacher na tudlo sa among kanabitaw, pag gusto daw nimo ipagawas imong ginabati, pagkahuman daw kay imo daw isulat sa piece of paper imong ikalagutan, ang imong mga frustration, imong isulat sa paper, ay tanim tanan, pagkahuman imo daw gisig-gision, ay imo ipagawas imong gibati, tudlo sa mga sa una. Di man kakaran sa Facebook, may Facebook sa una. Friendster man to among panahon. Nya talag sarap og kakabalo. Kay magtuplok mi kumita magana yung sangat. Asa man to diri na. Ana man mi sa una.
Frustration. Frustrate ka. Unya, samot na bitaw og kana bitaw nakaistorya na ka. Mo gini may tabo, mo na imo ipang-share ni may mga plano. That's why C.S. Lewis, according to C.S. Lewis, I have read one of his books. Be careful when you share your plans to others because the devil is also listening. Right. Gapaminaw po ang devil. You see? So ato makita mga pinangga ng mga kaigsunan, when you are praying for something, share it to the people who will also pray. You see? Let other people see the results. Share your plans with people who will really pray. You know that they will pray. You see? Kaya sometimes no, ato nang ginahinambog ang butang nga wa pa diha. Masakitan ta. Maulang ang pangatubag tao. Why? Because of that. So you see, remember that mga pinangga nga mga kaigsunan. So let's go to number 3. So sa number 3 mga kaigsunan, we already know nga ang tubag sa Ginoo dili atong gi-expect. No, number 3, reasons why prayer seems unanswered. Ato i-focus diri karon. Unsay rason ngano di ay ang akong prayer dili ginatubag? Or wala pa gitubag? What's the reason? And we will be technical aning moment mga kaigsunan. So ngano man, number 1, because of wrong motives. Wrong motive. Usahay bitaw no. Now, I need to be honest with you for the sake of illustration. Di ba, murag way back in high school, so murag kuan man pod, murag apil-apil kunuhay ko sa mga bright sa eskwelahan. Unya, people have expectation sa di ba ma'am? Ato mga bright ma'am. May expectation ang mga tao kani sila mahimo ni mga successful. Kani mahimo ni adik-adik ni kay bugo-bugoon man. So ano na? Dili man na malikayan. Usay ra ba kato ang pinakadato katong mga way ayo. Because master na sila sa real life day. Nay uban maayo las papel o ballpen, pero ang katong uban day nga mga bugoon sa papel o ballpen bright boards tinud nga kinabuhi. Practical ba? Now, people are expecting things from you. And then when I graduate kung kuan kanang high school and with flying colors, honor ang kunuhay. First honorable mention kunuhay. Unya paghuman eskwela o college kulang ang kwarta. I end up na narbaho ko sa Phoenix gas station. Unya sa Phoenix gas station, mga agi dito akong mga classmates sa high school. And I was so ashamed magpakita sa ilaha nga sila nagpadayon og eskwela, ako nagtrabaho sa gas station. Maulaw ko. Kaya nga naman, they have expectation from me. No? Masuccessful na sila. Unya, pagkahuman, ako ani, nara ko dari. So ano itong una-unaan, you know? Sometimes it will become a wrong motive sa imong prayer. Ngano man, ang rason di ay, nganong dali-dali na ka, nga mo successful, kay di ka gusto maapsan sa imong mga peers. Hala, nakatrabaho na sila. Hala, plaster na sila. Ako ani, wa pa kasugod. And you are seemingly praying to God, Lord, tagangin ako Ginoo nga makatrabaho na ko or ma-successful na ko. But deep in your heart, ang tinuod di ay di lang ka gusto nga malabuan nila. Wrong motive. You see? So mga pinangga na mga kaigsunan. Remember nimo tong rich man and Lazarus? Kinsa may gipanganlan ang pobre ang dato? Ha? Kinsa gipanganlan ang pobre ang dato? Ang gipanganlan sa Ginoo ang pobre. Pero ang dato, ang dato lang.
Pero katong pobre na kinalimas, di pangalan si Lazarus. Sa ato pa mga kaigsunan, in heaven's eyes, it is more important dili ang imong kwarta kung dili ang imong kasing-kasing diha sa Dios. Right. Pag sa Bible, si Lazarus, katong dato unta nga prominent, di ba? Hapit ng graduation mo, di ba ma'am? Di ba sa graduation? To our superintendent, name. To our principal, name. To our director, name. To our visitor, name. Unahan itong mga kuyaw. Katong mga di kuyaw, mahuwagi panganlan. And to everybody, good morning. Sana ra. No? To our parents, to everything, good morning. Pero katong mga kuyaw, panganlan gito. Unahan itong pinakakuyaw, hangtod sa pinakakuhan. Pero sa Bible, ang ipanganlan, katong wadya mo. You see? Dato to siya. Kabalo ka katong tawana. Kung si tawag niya ka, katong dato. Kung si tawag niya ka Abraham, Father Abraham. Meaning, he knows the scripture. He knows something from the Bible. He calls Abraham father. Dato siya, pero why purpose? Hingalag son, I want you to be rich with a purpose. Why dautan mahimong dato, but may it be with a purpose. Maybe karon wa pag itubag sa Ginoo. Why? Because your heart, you have wrong motive. I hope you understand that. Amen? Sabtag yun na. Number 2, wrong timing. Wrong timing. Di ba? Under wrong motive, James chapter 4 verse 3, you ask and receive not because you ask amiss. Not every prayer is God-centered. And number 2, wrong timing. Ecclesiastes chapter 3 verse 1, to everything there is a season. God is never late, but He is rarely early. Dili, gauna-una ang Ginoo. He is never late, but He is rarely early. On time ang Ginoo, mga pinangga ng mga kaigsunan. So wrong timing. Dili pa naman time. Napa-insaktong panahon. You see? Kabalo ka si Abraham Lincoln, kapila sa nidagag presidente. Kapila sa nidagag senador ba to? O sa ba to yung nidaganan? Pildi pirmi. Dagag presidente sa kinaulahin, daog lagkalit. Ano man? Right time. So wait for the right time. Kaya ang timing sa Ginoo, maybe para sa imuha dugay, maybe para sa imuha delayed, but in the eyes of God, it's the right time. Number 3, mga kaigsunan, ano atong pag-ampo, dili ginatubag? Hidden sin. Mga tinago nga sala. Basing na kay sala nga imong ginaampingan o imong ginatago-taguan. Psalms chapter 66 verse 18 rather. Psalm 66:18. If I regard iniquity in my heart, what's the next answer? The Lord will not hear me. So di katubagon sa Ginoo ug mag-regard kag iniquity sa imong kasing-kasing. So mga pinangga, whatever your hidden sin tonight, surrender it to God. Buhiin na sa Ginoo. If you wanted to experience answer to your prayers, you need to have repentance. Number 4, God is actually protecting you. Mao nang di niya tubagon imong pag-ampo, ginaprotektaran ka sa Ginoo. Pananglitan be. Niampo ka tong niagi Lord, abot akong Ginoo, man ka paingon adto kong Iran. Wa gitubag sa Ginoo, di na ko Ginoo kay wa ko naman gibatog Iran. Nigira di ay. Giprotektaran ka sa Ginoo, amen? Some prayers, if answered, would destroy you. The job you wanted, the relationship you are keep on chasing, ginagukod din mo nga relasyon, the door you beg to be open. Maybe God says no because He is being merciful to you. Kaya kung ihatag na niya nimo, maybe you'll be destroyed. Mabungkag ka, maguba ka. You know, sometimes, no, usahay po, dili pag itubag sa Ginoo kay ngano man, you cannot handle praise. Remember this, one of the greatest destroyer of Christians are praise. Ang pagdayeg ba? Kuyawa, gini mo brad, uy. Kuyawa, gini mo sis, uy. Pagdayeg, it will destroy you, destroy your heart. So be careful.
Okay, say thank you to praise, but give it to God. Thank you sa imong pagdaig, to God be all the glory. Ayaw gyud kalimot mga pinangga. Kay ngano man usahay mo atong una kuyaw na ta kay bright ta. So ako lagi na pulid diha, gid na layo ra kay na. Don't forget that everything is by God's grace. Now, number 5. God has greater purpose. Mao nang wa pa niya gitubag. Greater purpose. Romans 8:28, all things work together for good to them that love God and to them who are the called according to his purpose. You see a moment, but God saw eternity. Kita sa Ginoo ang kinatibukan. Ang imong nakita ang karon lang. You see that? So ato makita mga pinangga, God has a purpose. Why? There is purpose for everything. So meaning mga pinangga ng mga kaigsunan, instead of asking why God is not answering my prayer, we ask, what is God doing in me? Unsa imong ginabuhat Ginoo? Unsa imong plano Ginoo? Now let's go to the point number 4. Point number 4 mga pinangga ng mga kaigsunan. Ma'am, pila na ka minutes ma'am? Nawa daw ma'am? 46? 46 minutes? Mag-close na. Kinahinay na ako tugpa. Number 4, what should we do when God is silent? Gusto nga ngay buhaton. Kung silent ang Ginoo, kung di siya mutubag, gusto nga ngay buhaton. It's very important. Di na ako ni pididalion. Kailangan nyo ni may sabtan. I believe you want to listen. Number 1, what should we do when God is silent? Number 1, keep on praying. Padayon lang. Keep on praying. No? Men ought always to pray and not to faint. Luke 18:1. Padayon pag-ampo. Sa mukha na lagi ang Ginoo kadugayan sa imo. Mutubag na siya. Di ba? Sa matong persistent nga widow going to the judge for justice, di ba, in the book of Luke? Be persistent. Lord, Ana, Lord, please. Keep on praying, mga pinangga nga mga kaigsunan. Ayaw hunong. Mura bitag akong kuano. And I always laugh every morning. Kay ako ang anak, si Francine, pag magkuha na siya, usay makalimot ug hatag baon. Pag naog sa motor, kay akong itod, siya nga pa, Daddy. And I really laugh. So, baon. Mo ba? You see? And, keep on asking. Ihatag na sa Ginoo. Ano ang Ginoo, Lord? Asa na, Lord? Sa ato makita ang mga pinangga ng mga kaigsuunan. Keep on asking. Number 2, trust His character. So ito yung sa kanta, even when we don't understand, trust His heart. Trust His heart. Itong kanta. So trust the character of God. Trust the heart of God. Kaya nga naman, He is too good to be mistaken, too good to be unkind, too wise to be mistaken. So ato makita mga pinangga, salig lang. Tanaw si Job. Bisan pagpatyan ko nimo Ginoo, musalig yapon ko nimo. You see that? Trust the Lord. Number 3, surrender your will. Surrender your will. Unsa giingon ni Jesus Christ? Not my will, but thine be done. That is the highest form of prayer. Lord, not my will, but thine be done. Dili akong kabubuton matuman, Ginoo. Ang imo ang matuman, Ginoo. Surrender your will. And number 4, let pain produce reliance. Pag mobati kag kasakit, mas mosalig kas Ginoo. Rely to Him. Some of the deepest faith are born in tears, waiting, and brokenness. Mga pinakalahom mga pagtuo, mga pinakakuyaw nga pagtuo, nahibugso, pinaagi sa mga luha, pinaagi sa paghulat, pinaagi sa mga broken heart. In how many pieces? 1,000 pieces.
Higalegson, I remember a kid nga ingon sa siyang papa, "Daddy, my heart is broken." Ano yung papa? "How many pieces?" Ano siya nga? "Two." Sa ato makita mga kaigsunan. Sometimes when your heart is broken, your faith is developed. So padayon lang. Amen? Now let's go to number 5 and we will end here. Is the number last. This is the closing. Let us look at some of the greatest answered prayer. Kuyaw kayo, ang greatest answered prayer I just discovered karong hapon when I was studying. The greatest example of an answered prayer was at the cross. Jesus prayed, "Let this cup pass from me." God the Father said what? No. God the Father said no. That was the greatest and unanswered prayer. So daw, ang twister man. Pinakadako nga pagampo nga wa tubaga. Na di sayon Bisaya di ay. So ato makita mga kaigsunan ang tubag sa Ginoo kang sa amahan ni Jesus Christ? No. Amahan, kung mahimo nga dili mo abot sa ako kining maong kupa, kupa sa pag-antos sa kapungot. Unsa man ang tubag sa amahan? No. Imno na nimo. Pero salamat not my will but thine be done according to the Lord Jesus Christ. God said no. Why? Anong nitubag manugno ang Ginoo? Why? Because your salvation required it. If God's answer to Jesus' prayer was yes, you and I would be lost forever. You'd be going to hell. Ang imong mga loved ones nga nauna tuwag impierno, ikaw pa yung unay kag impierno. If Jesus' prayer was answered with yes, ingon ng Ama ng Jesus Christ, bitaw no, sige lang na. Ang yes, di na kailan sa sakos, diskase. Di na dayon. Kaning mga Roman soldiers nga naglagat, lipton tani. Kaning mga Hudyo, pamatyon tani. Di na kailan sa sakos. What if the Father said yes to the prayer of Jesus? You will be lost forever. God's greatest no brought humanity's greatest yes. God's greatest no brought humanity's greatest yes. Tonight, some of you are carrying unanswered prayers in your heart. Silent heaviness. Heavy hearts. Hilom-hilom lang pero bugat na dito. Ingon lang ka, ihibi ko na lang ni. Di na lang ko musulti kayo, magyapoy makasabot. Wag yapon sila katabang. Maghilom-hilom na lang ka. Igsuon ayaw kalimot. Even the greatest no brought your greatest yes. Ay kalimot. Paminawan igsoon as I close. God has not forgotten you. God has not ignored you. God is working even in His silence. Ingon pa ni Jesus Christ sa cross, my God, why hast thou forsaken me? The Father was silent, the Lord Jesus Christ, when He was in the cross, but actually the Father was working. Again, paminawa igsoon, ayaw gyud kalimot. Wala ka gikalimtan sa Dios. Wala ka gibaliwala sa Dios. Nagatrabaho ang Dios, bisan pa nagapakahilom siya karon. Salig lang, padayon lang, kupot lang. There will be better tomorrow. Better days are coming. If you've been discouraged in prayer, come to Him. If you're waiting on God, come to Him. If you want revival in your faith, come to Him. When heaven seems silent, God is doing His deepest work. When the Father was silent with the prayers of the Lord Jesus Christ,
He was actually engineering or doing His greatest work, your redemption. So mga pinangga ng mga kaigsunan, listen carefully, this is the principle. When God is silent to you, He is actually doing His deepest work sa imong kinabuhi. So keep on trusting, amen? I hope to hear your amen. Amen. Salamat sa pagpaminaw. Let us all stand up. Magampo ta. After this prayer, you look for a partner. You pray with someone or you wanted to pray alone with God, then you can do it after this prayer. Magampo ta. Ama nga langit nun, salamat sa imong kaayo. Thank you, Lord, for this message nga imong gihatag kanamo. Salamat, Amahan, sa imong panalangin ug imong kaayo, Ginoong Dios. And I pray, Lord, that you will answer our prayers, Ginoong Dios. Help us to understand kung unsa gid ni ang among angay buhaton, Amahan, pasailoa mi Ginoo sa mga sala, tabangi mi Ginoo nga ang among mga prayers matubag in a way nga ikaw gid ang mahimaya, Amahan. Not according to what we want, but according to your will. Because your will be done, O God. I pray nga ikaw magabless ka namo, tagay mi kadaugan, tagay mi victory, Lord, tonight. Bless the family sa mga Llamas. Bless Brother Fairlo, Ginoo. I pray that you would continue to shine your face toward him, Lord. And I pray that you would answer, Lord, all his prayers and desires. And I pray, Ginoo, nga ikaw magauban sa ang mga kaigsunan tonight. I pray that you'd help them, bless them, and empower them, Lord, in Jesus' precious name. Amen and amen. You pray, look for a place. Suryanin yung Ginoo mga kaigsunan. Maybe namulong ang Ginoo sa inyong mga kasing-kasing. Maybe namulong ang balaang espiritu sa inyo ha. It's your time to talk to Him. Bring to God ang imong kabugaton.